Ишме юратакансем чӑваш автономийӗн юбилейне Атӑла ишсе каҫса паллӑ турӗҫ. Миҫе спортсмен унта хутшӑннӑ тата кам мала тухнӑ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене те, йӗркелӳҫӗсене те ҫанталӑк савӑнтарчӗ. Хӗвеллӗ те ӑшӑ кун, уҫӑ сывлӑш тата таса шыв спортсменсене ҫитӗнӳ тума хавхалантарчӗ. Атӑла парӑнтарма 45 ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӗсене виҫ ушкӑна пайланӑ. Спортсмен-профессионалсене шурӑ тӗслӗ калпакпа, ишме юратакансене хӗрлипе, тин кӑна ҫак спорта явӑҫнисене вара сарӑ тӗслипе тивӗҫтерчӗҫ. Ҫапла майпа ӑмӑрту хӑрушсӑрлӑхӗшӗн яваплисене хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама ҫӑмӑл пулчӗ. Тупӑшӑва хӗллехи ишев енӗпе пӗрре мар тӗнче чемпионӗн ятне тивӗҫнӗ Андрей Горяинов та хутшӑнчӗ. Вӑл Шупашкарти Моржсен клубӗнчи ӗҫтешӗпе Андрей Чекменевпа чи малта пычӗҫ. Спортсменсем 2007 ҫулта тунӑ рекорда ҫӗнетме тӗллев тытнӑ. 13 ҫул каялла 2200 метрлӑ дистанцие Шупашкарти спорт шкулӗнче вӗренекенсем Артем Вороновпа Артур Дмитриев 36 минутра ишсе каҫнӑ. Хальхинче те рекорд парӑнмарӗ пулин те ҫакӑ ҫӗнтерӳҫӗсен кӑмӑлне нимӗн чухлӗ те хуҫмарӗ. Ишеве пилӗк хӗрарӑм хутшӑнчӗ. Чи лайӑх кӑтарту триатлон енӗпе республика чемпионӗн Светлана Ерпылевӑн. Вӑл юханшыва 52 минут та 50 ҫеккунтра ишсе каҫрӗ. Кӑҫалхи чи пысӑк ҫитӗнӳ вара мӗнпур хутшӑнакан финиша хӑйсем тӗллӗн ҫитме пултарни. Кунта питӗ нумай ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Ку чӑнах та питӗ вӗсемшӗн питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесен ҫак куна вӗсем питӗ нумай кӗтсе, вӗсем кашни кун хатӗрленсе, чӑнах та кунта хӗр ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫавӑнпа та мӗн чул ҫав акцисем ытларах ирттеретпӗр, ҫавӑн чухлӗ ҫын пирӗн спортпа заниматься пуҫлаҫҫӗ. Ишеве хутшӑнакансем асӑнмалӑх дипломсем тата парнесем тивӗҫрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем тепӗр ҫул та ҫак тупӑшӑва ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин.